agus inis ar an lína tá Robert ó Quinn ó Choláiste FET Dhúlaigh. A Robert maidí bhaid agus fáilte rascatí nuair a bheith? Gur míle maith Darren. Okay, Robert, tá ahrú mór tréis teacht ar Choláiste Dhúlaigh, Choláiste breis idicus agus na Choláistí breis idicus eile in Bhaile Átha Cliath. An féidir le éitin dom cad é an tahrú is mó an? Cinnte, an tahrú is mó ná go bhfuil anam nua ag na Gaelcholáistí ar fad. So, tugtar caint faoi Choláiste Dhúlaigh, Choláiste breis idicus, ach an tanam nua atá ar Choláiste Dhúlaigh inis ná Choláiste breis idicus agus ilúna, Cathair Bhaile Átha Cliath Dhúlaigh, agus sin an tanam nua atá ar an Gaelcholáiste. Háan an tanam Choláiste Dhúlaigh go mórló mar is an Gaeilge é, ach níl an tanam Gaeilge cainte nó go hiomlán de nach bhfuil? Nís mi go hiomlán nó, tá sé anna gcónaí mar Choláiste Dhúlaigh a bhíoch ar an Choláiste agus bhí sé an tábhad a dúine gur chuinimiid an tanam Dhúlaigh san anam, because was that tá an méid sin aithne ar dhaoine ar Choláiste Dhúlaigh agus cé chomh más atá Choláiste Dhúlaigh, so bhí sé sin fear hábhaach, so tá muid an sásta go bhfuil Dhúlaigh mar chuid den anam. Okay, agus bhfuil tú hain agus na leachtóirí eile in Dhúlaigh sásta leis an athrú seolchatí Choláiste FET? Tá, cinnte. Is ahar mór é, ach caiitú braniú cén fáhfuil sé gente, agus a cúscúil sé gente ná go mé ruchtan níos sear agus do concín níos sear a dhéana níos éasca duna mic, agus is rud maithí sin, mar bíon midjig déir ar nard ar na micléin a gcónaí. So, just tá chuirsaí níos sa léire agus níos éasca inis duna micléin, nar bhreanann siad ar na chóirsaí. Choláiste bháin, Choláiste breis idicus ilúna, Cathair Bhaile Átha Cliath, agus tá siad fósanna an brandú, okay, sin an áitiú Dhúlaigh agus siúna cuasaí ar fáileáin. Those were maithí. Okay, agus féidir éitin dom chunas tágáil in Dhúlaigh ó thaobh na cuasaí a láthaíonn sibh a Robert? Cinnte, tá muid fás agus is forbert an tam ar fad, so tá Ghlór cuasaí an, tá Ghlór cuasaí nua an. Mé hen vi pléiles na cursi sa van le písa fada, cursi scoilán, cursi leachán telefíse ar short agus lehéad. Ach an isis tá ahrú hen de chud mó bím a gobar le Micklein Abbey, agus bím ag múna ar chursa blad dóireachta, skill an a café, agus cursi eile nach iad. So tá go lá cursi ann na gcónaí, go lá cursi nua agus tá sé sin thar cín, mar tá an rá agus tá an seirbhís a chur fáil an. Sin simú, tá simú gón go páirsa de sna ranna man chomaráide agus man sóisiad atá agah a go háirithe. Agus tá nás a gcuibh le roinnt óscoilne agus Choláistí tríú bheith eile nach bhfuil? Tá sé sin an le písa agus bí me gcónaí ag sin a forward freshen, you know. So má hampla ó héh roin na man de, tá nascán leis an óscoil a Wolverhampton a Sasana. So má hampla tá na Micklein an ann cursaí ana leachán telefíse, leachán sconán, cursa gábhlíonn, agus is sin den siad an tríú bhlíonn de chéin tá faoi stór Wolverhampton agus fan siad céim amach agus is sin thar cían an de sin. Agus tá céimne a gcuibh óscoil Wolverhamptons nuair seach freisin agus inis ní gá dó agus sasna chun an céime a bhaint amach nach gaí? Tún ceart, yeah. So dús is dóil an beidir páirtear 10 mlína ó hen tícar na Micklein dul trasna go Wolverhampton chun an tríú bhlína dhéana ach le beidir 10 mlína in uas tá siad in an tríú bhlína dhéana in Bhaile Átha Cliath. So then siad gábhlíonn cursa aber leachán sconán i Choláiste Dhúlaigh agus sin tá ráhat dulasteach sa bhliain dhearnach de chéim ag Wolverhampton ach tá tanna dhéana i Dhúlaigh agus tá sin thar cían. Okay, sin go héileach. Sular nimíonn tú, Robert, an féidir a rálam ó éon chóirla go de éon daltaí manscoil an ná go deimhin daoine fásta atá ag éisteachlann inniu agus tá ag smaoinemh ag freastáil ar Choláiste FET Bhaile Átha Cliath? Cinnte, má chóirla ná tar agus tu cuairt oring sa báiste nó ar an siad gréasán nó leinta oscailte an gomininic. Tá John áiltiúil
agus tá bar a chorsaí an. So eventually all ein dinne má tá síach a bin ein chorsa just page agua, treat on Chief Grayson or Bulisteach no tar chuige le hoscoilte agus effective kiko cardiolus atomage kiko falciolus atomage agus bit an leir leis na micklein freshen atá an fast leis na cursi.